Hi, my name is Anoriell and welcome to my channel. Here we do BL and GL reactions, mostly from Asia, but sometimes from other countries. And today we're watching Not Me episode 4. But before we do that, I have actually, we had a 2-week break between episode 3 and episode 4. And I've been thinking a lot, and I've been watching some discussions on Twitter and watching some other reactors and stuff, and I feel that there are some things that reactors and people that discuss this series kind of, yeah, they understand the basic concept of it, but they don't, I mean, they know this is a word that they should be reacting to or feel something about, but they don't really get it, I guess. I don't want to criticize people, but yeah. So I'm gonna try and break it down a little bit for you before we start, I guess. I'm not sure if I'm gonna do a great job at it because I'm not a teacher and I live in a vastly different country than Thailand is, but I'm gonna try at least. So if we start with from episode 1, or no, I actually want to start with, there is this Twitter thing going on where I see that they say that episode 1 was about rule of law versus rule by law. Episode 2 was about this quote, freedom is the oxygen for the soul. And don't get me started on that quote because it was made by an Israeli military official thingy. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Anyway, and the next one was about privilege. So yeah. And I think that that's oversimplifying the series because actually the discussion about rule by law is continuing out through all of the episodes. I don't think you're aware about it, but it's the background and the foundation for the whole series. But actually, what they are discussing, kind of, but not telling you that they're discussing it's Hobbes' social contract. And I really hope that they get more into that and they actually use that term because it's an important term to learn about if you want to understand the concept of rule of law. Because you can't have rule of law if you don't have a social contract. And most people will argue that a constitution is that social contract. And they are kind of correct, but not always. But since they haven't started mentioning the social contract yet, I'm not going to go into a lot of depths about it, but if you're curious, you can Google social contract Hobbes and you will find all the information. You can probably read up on it on Wiki or something. But yeah, if we go back to rule by law or rule of law, because rule by law is a dictatorship, more or less. But rule of law is something that every country strives for, I would say, but not a lot of countries. Well, actually, not a single country is a perfect definition of rule of law because it's a utopia. And if you want to learn more about utopia, Google that too, because that's also an important part to talk about. If you want to understand these kind of philosophical, how as a society is built up kind of a questions, I would always recommend to read Hobbes' Social Contract, Mill's About Freedom, and yeah, Divici's 3 rules about rule of law, his 3 pillars, but also Rawls, because he also talks about this, about equality by the law and
all of that. But Not Me has also been into discrimination. They haven't touched on gender, and I'm not sure they will, because it's a BL after all. So I don't think they will touch on gender. Maybe. But they touched on discrimination, and especially work discrimination. So that's interesting. But yeah, I lost track again. Sorry. Rule of law. So the concept of rule of law is based on 3 pillars. That everyone is equal for the law, that the law should be for the people and not the other way around. And there has to be a predominance of legal spirit. That meaning there must be enforced authority to enforce principle of law. This authority can be courts, mostly. And for this to work, you also need to understand the concept of separation of power. Because you can't have rule of law if you don't have separation of power. Because then you will probably be ruled by law, a dictatorship, instead of rule of law, a democracy. So I would also recommend that you try and read up on separation of power, which basically means that the court is not, the politician can't tell the court what to do, and the court can't tell, well, the court can tell the politicians what to do, but you need separation. Like in the States, you have the president, you have the Congress, you have the Senate, and you have the courts. And they are supposed to be separated and not, some things have to go through all of them, and some things can be decided by one of them, and all of that. They are supposed to be separated and have power to balance each other out, to check each other. It doesn't work that well in practice, which we have seen, but it's supposed to be a balancing act. So that all of the people, regardless of who's in charge at the moment, voices are heard, and that you compromise. That's the whole idea of it. But we all know, we all seen that it doesn't always work. But that's the concept of it. And to get a good rule of law, you all have to have all of these things. A social contract that the people stand behind, separation of power, and an understanding that the power is for the people, and you can't make an excessive law that interferes with people's lives all too much. But then you come to these philosophical questions about rule of law. That what is an excessive law? When is it excessive? Is you shall not kill, if we take the Bible version of it. Like to make killing someone else illegal, is that excessive? Most people will argue no, because you don't have the right to take another life. Who tells you to have that right? But then again, you also see this, well, he raped my sister, why can't I kill him? And then you get into these gray areas where you are like, okay, yeah, I can understand where you're coming from. Maybe. Depends. But you know what I mean. We're philosophical here. Don't kill me in the comments, please. But you understand what I mean, I hope. That there is this big, big, big gray area. So to tell a country that they are not ruled by law or not ruled of law,
It's pretty much impossible. And this is why this is a very popular exercise by um, international relations students, law students, political science students to argue whether or not a country is ruled of law or ruled by law. Because it's not always black or white. It's not, it's almost always a gray area. It can be pure dominant to one or the other, but it's not black and white. And we have to remember that these, from the beginning, these are very European, Western standards. They are from our culture. They began in Greece, like Aristoteles, and they have been with us for ages and ages and ages and ages. And not even in Europe, every country viewed these philosophical questions the same. So when we move this question to Asia, that has an entirely different history and entirely different religion. I mean, Europe is vastly dominated by Christians and has a very Christian background. It has affected how our laws look like. Even if we don't want, I mean, I live in Sweden and we don't want to admit it, but even Swedish law is heavily influenced by our Christian heritage. And Asia has another history, another based in religion. The core principles are almost the same. I mean, we have the golden rule, they have the silver rule. It's the same basic principle. Treat others like you want to be treated. Pretty simple, right? So, I mean, it's not that different. Morality and how we view things are mostly the same, but there are subtle differences, and that will also influence how they talk about these concepts rather than how I might be talking about them. So you have to keep that in mind. But I still wanted to touch on this a little bit and give you some context that these are highly sophisticated philosophical questions that, I mean, I spent 6 to 8 years at university studies at bachelor and master level discussing these questions or questions around this. So if you feel lost and if you feel like I'm not really getting it, it's okay. But I would really recommend you to try and at least look it up on Wiki a little bit. Because if you feel like your society or something is not kind of clicking with you, this could be a good way for you to see, okay, but how do people view society? Why do we even have a court? Why do we have a senate? Why do we have a president? Why do corruption even exist? These are the things that you could start looking at and see, how should it be working if it was perfect? So I hope that gave you some guidelines. I'm not the best of explaining things like this because I'm not a teacher. I'm sorry, but I will try. And then there was this other thing that I was thinking when I watched the episode 3. And I've seen a lot of reactors and a lot of Twitter thingy going on these past weeks. The conversation White had with his dad after the interview, a lot of people were like, oh, White's dad, he's like, oh, how can he say that? But as someone who has worked as a governor in government, as an official, and not as a politician, but as a, someone in the office doing office things for the politicians, I understand what he's saying to White, that as a diplomat, you can't say that. It's too blunt. You can think it, you can try to fix it, but you can't say it like that because it's too blunt. It's not your place.
And I understand why he's told like that, because it's absolutely true. As someone that works in government, you are not allowed to voice your own opinion like that. You work for the politician. If you want to voice your own opinion like that, become a politician, not a diplomat. These are two very different things, and you have to remember that. Of course, if you see a politician do something illegal, or you are set to, like, I don't know, how do we get better at human rights in our country? Or are we breaking human rights law in our country? If you are set to, do a study about this or whatever, of course you are allowed to present it and do a objective result of it or presentation before the politician. But it's not your job to take a decision. That is for the politicians. And I know it's easy for me to sit here in Sweden and say that, because we have like little corruption. We have corruption, of course we do. No countries without corruption. But it's pretty small. We have pretty big laws in place to see to it that corruption is at a minimum. I mean, we have this thing that's called offentlighetsprincipen, which I don't know how we even just translate that, because it's pretty unique, but every document that a government official produce, every essay, every meeting where someone takes notes, is actually a part of the public domain. So as a citizen, you can go to the local town hall and ask for all these papers. You can also call up the government and ask for a lot of papers. Some of them are classified these days, mostly when it comes to EU things, which I know a lot of Swedes actually protested about, because that's going far away from everything that we know. We are used to being able to look at every part of a document, every decision that is made. And this is why we can keep corruption pretty low, because it's hard for officials to hide it. Of course it happens. Of course it does. I mean, someone takes a decision where someone's cousin is involved or something like that, and they shouldn't have, because they know each other, or they like something like that. But we try to keep it pretty minimum. So it's pretty easy for me to sit here and say that live in a country like that. And I know Thailand is not like that. But yeah, that's part of being a government official. You can't voice your own opinion like that. So I know White is having this awakening, but I mean, for him to actually start working at the ministry like that and take that test that he did, he has to have at least a master in like international relations or something like that, which means he has studied for 5 years at university, because at least, I don't know how Russian education works, because I don't think they're part of the Bologna process. So I don't know if they have bachelor or master or something like that, but 4 to 5 years at least, at least. Which means that he should be aware of this. This shouldn't be a surprise for him that there is a vastly different divide between being a government official and being a politician when it comes to voicing your own opinion. So I get where White is coming from. I agree with him. But I'm not that upset with the father that a lot of other people seem to be, because I know where he's coming from. And I got kind of surprised that a lot of people thought that he was like super wrong or like an idiot. No, he's actually just doing his job. He's educating White.
about some of the fundamentals that he should have been aware of from day one, more or less. So yeah, I'm more surprised by White's naivety than anything by that whole conversation. But yeah, other than that, I'm super excited to watch this episode. I love this series, as you know. This is like the best thing ever. So I'm gonna dive right in, and I talk to you afterwards. Bye! Who's crying? Not him. Oh, nightmare. Hug him. Hug him. People who have nightmares need hugs. Just saying. Yeah, hugs. Told you. Sean. Hey, Sean. Hey, Sean.หลายครั้งที่เธอชอบบอกว่าฉันเหมือนเขาที่เคยเดินผ่านเข้ามาได้โปรดรู้ไว้จะไม่ทำร้ายเธอเหมือนที่เธอเคยเจอมันไม่วันทำร้ายเธอรักกันแต่ฉันก็ไม่ใช่เขารักแต่เขาก็ไม่ใช่ฉันภาพเขายังซ้อนยังสะท้อนในเงาของฉันคือเหตุผลที่ไม่บอกรักกันใช่ไหมรักเธอแต่เธอยังไม่ลืมเขารักแต่เขาก็ไม่ใช่ฉันเขาเป็นไงไม่รู้ได้โปรดดูที่ใจของฉันอย่าเอาเขามาเปรียบเทียบกันฉันรักทั้งที่ฉันเป็น I wonder what he's gonna think when he wakes up. Just, yeah. He's like, nope, you're not going anywhere. มานอนเบียดกูทำไมเนี่ย กูไม่ได้เบียดมึงนั่นแหละ Yeah. คืนมึงเหมือนจะไม่สบาย กูเลยเข้าไปดู แล้วมึงก็เอามือกูไปกอดซะแน่นเลย กูเลยต้องนอนแบบเนี้ย โอ้ยกูทำแบบนั้นเหรอวะ เฮ้ย แกน้ำตา ระวังโอ๊ยโอ๊ย Yeah, he's doing the right thing. Go, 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 go. Yeah, go, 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 go. Put that thing over your head. Go, go. เบิร์ดมึงออกไป I mean, if that were the police, you were kind of, yeah. I didn't think it was, because they would have been standing outside the door. เฮ้ยอย่าขยี้ พวกมึงสองคนตั้งสติกันได้ช้ามากนะกว่าจะหนีออกมาได้อะ เล่นเหี้ยอะไรเมื่อกี้วะ กูไม่ได้เล่น
กูกำลังสอนพวกมึงอยู่ สอนอะไรอะเกือบตาย ก็ถ้าพวกมึงดับสแกนได้ไวอ่ะ พวกมึงจะไม่มีสภาพแบบนี้หรอก เฮีย มึงทดสอบแค่นี้เหรอ คนเขานอนมาอยู่นะเว้ย ของจริงอะนั่งเฉยๆพวกแม่งก็ยิง มันไม่สนใจหรอกนะว่าอะไรผิดอะไรถูกอะเพราะฉะนั้นพวกมึงต้องตื่นตัว พร้อมรับเหตุการณ์เฉพาะหน้า แล้วจะให้ทำยังไงอะก็นี่มันในห้องนะ ก็ต้องรีบออกมาให้เร็วที่สุดปะ ไอ้แบ็คในห้องมึงมีทั้งน้ำทั้งผ้า มีของสารพัดอย่างที่จะใช้ดับแก๊สอะมึงจำไว้ว่ามึงต้องดับแก๊สให้ไวที่สุด ตอนนั้นใครจะไปคิดออกวะ สติไง He's จ not อน wrong. Luckily, none of them were allergic. มึงแปลกไปมากเลยนะ ไม่ มึงไม่เคยมีน้ำใจขนาดเนี้ย มึงจำวันแรกที่เราไปทำงานได้ปะว่าเป็นยังไง บางครั้งผมก็ไม่รู้เลยว่าหายนะมันจะมาจากเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ ทำไมทำหน้าเหมือนจำไม่ได้อะ Yeah, no, he doesn't remember. จำไม่ได้จริง Nope. ทำไมวะ ที่มึงพูดเนี่ย มึงอยากจะลื้อฟื้นหรือไง กูไม่ได้อยากจะลื้อฟื้น แต่กูเห็นที่มึงทำวันเนี้ย มันแปลก กูทำอะไรวะ มึงช่วยกูไง Mm-hmm. เมื่อก่อนมึงไม่สนใจกู ไม่เคยช่วยกูเหี้ยมากเลยรู้ปะมึงคือคนที่รวมกลุ่มพวกเราตั้งแต่เหตุการณ์ขับไล่อธิการบดี มึงทนไม่ได้ ที่มันกีดกันเสรีภาพในการแสดงออกของนักศึกษา มึงฝั่งนู้นเร็วๆดิ รู้แล้ว เร็วเลยชอน มา He just left him. Well, on the other hand, actually, it's better to just. I mean, what was he supposed to do? I don't know. How could he help you in that situation? I know you feel abandoned, but really. มึงทำให้กูโดนพักการเรียนอะจำไม่ได้เหรอ แล้วมึงพูดกับกูว่าถ้าถูกจับได้อะก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำถ้าไม่อยากซวยอะก็ต้องเอาตัวเองให้รอด นี่มึงจำคำพูดของกูได้ทุกคำเลยเหรอ พูดเองแล้วจำไม่ได้เฮี้ยดีเนาะ กูเฮียแล้วไงอะ Actually, I'm thinking about the prisoner's dilemma. It's a game theory thing. ที่กูช่วยมึงอะเพราะกูรู้ว่าเฮียเทสหรอก เหรอ ถ้ากูไม่ช่วยมึงเฮียก็มาด่ากูอีก มึงกลัวเฮียด่าด้วยเหรอ ไม่ กูรำคาญ Good lying. งั้นเหรอวะ ถ้าเรื่องจริงอะกูปล่อยให้มึงตายไปแล้ว ที่หลังก็อย่าเป็นตัวถ่วงอีก ขอลงผลงานที่เพิ่งวาดไปก่อนนะครับ ช่วงนี้อาจไม่ได้ออกไปวาดภาพใหม่ๆ เพราะมีคนจับตามองอยู่ Trying to figure something out. Was that you? I guess it is. มาดู
กูทำไมวะ I mean, wasn't that Instagram? Can't he like DM him or something? Yeah, I mean, tear gas in the room. You need to like clean everything in that room, or at least put like a fan in, because everything will smell. ใครวะ อย่าเอาไปลงที่ไหนนะเธอ เรากลัวเธอเป็นอันตราย ขอถ่ายหน่อยแบงค์เราไม่มีคลิปแบงค์เลยอ่ะเราอยากเก็บไว้บ้างอ่ะขอถ่ายหน่อย ไม่ ทำไม วันนี้ซ้อมเต้นเสร็จแล้ว ใช่ซ้อมเสร็จแล้วเหนื่อยมาก เต้นให้ดูหน่อยดิ เต้นอะไรเต้นอะไร คนนี้แฟนแบ็คเหรอวะ หรือว่าจะคบกันแบบลับๆวะ คณะไหนวะ Ah. I mean, this is what I meant in the first episode. He should have gone ฉัน through ต้องหา like ของมัน all เล่ขาย the คน ฉันก็ยังจนทน positions ขายเพื่อเป้าหมายไม่ขายลูกขายเมียกิน ฉันไม่ชินการกดขี่จากพันธบัตร ฉันต้องกัดฟันเพื่อประหยัด ในขณะที่ชนฉันปกครองยังกดขี่ ฉันมีเสียงแต่ฉันไม่มีสิทธิ์ ฉันมีความคิดแต่กลับโดนตีกรอบ หาว่าฉันรู้แค่จับเสียมแค่จับจอบจับกระสอบชอกฉันเห็นชอบมาก่อนชาติ ฉันเป็นทาสในการเมือง ฉันเป็นเบี้ยในกระดาน ฉันเป็นเหี้ยอะไรก็ได้ที่พวกเขาแม่งต้องการ เป็นทุกสิ่งเป็นทุกอย่างนอกจากคุณ เป็นทุกสิ่งเป็นทุกอย่างนอกจากคุณ คนยังคงยืนอย่างสง่าในความเป็นคนสะกดด้วยคอคนคอควาย คนก็ยังเป็นคนโดนขยี้สักขยี้สี คนก็ยังเป็นคน แม้ว่ากดหัวให้ลงต่ำและเหยียบย่ำแต่ว่าเพราะว่าฉันกลัว ฉันจึงลุกขึ้นมาตั้งคำถาม เพราะว่าฉันโกรธฉันจึงลุกขึ้นมาตั้งคำถาม เพราะฉันโดนกด ฉันจึงลุกขึ้นมาตั้งคำถาม เพราะฉันโดนเหยียบ ฉันจึงลุกขึ้นมาตั้งคำถาม เต้นเก่งจังวะ แป๊บนึงนะแบงค์ You might have to talk to her. คุณไว้มาแล้วครับ เฮ้ย นี่ห้องมึงเหรอวะ เช่าเดือนเท่าไหร่อ่ะ ไม่ได้เช่า นี่ตึกเวงอะ ตึกมึง 10,000 ล้านปะวะ ไม่รู้ว่า กูได้มาตอนพ่อกูตายอะตามกูมา He is like super rich. พ่อมึงทำธุรกิจอะไรวะ How come he and Black ผลิต were ค้าปลีก super มีอะไร friends? กูก็ทำหมดอะ ใหญ่โตนะมึงอ่ะ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวกูจะเรียกมึงว่าประธานตอนละ โนจ้ะมึงต้องเรียกกูว่าท่านประธานตอสดีวะ I mean, if Black were. แล้วที่มึงรีบร้อนโทรหากูเนี่ย ยังไงวะ And they are still best friends. กูไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งมา นี่ใช่แฟนแบ็คปะ กูก็ไม่แน่ใจว่ะ
Something about this is off. กูเพิ่งเจอเขามา มึงเจอมาแล้วด้วยเหรอ เฮ้ย แต่ว่ากูไม่ได้คุยอะไรกับเขาเลยนะ กูเจอเขาแล้วกูก็หนีเลยอะ มึงหนีเขาเนี่ยนะกระจอกชิบหาย เอ้า ก็กูไม่ใช่แบ็คอะจะให้กูเจอเขาไหมอะ ยิ่งอย่างเงี้ยมึงยิ่งต้องเจอเลย มึงไม่อยากรู้เหรอใครทำไอ้แบ็คมึงลองคิดดูนะเว้ย คนเป็นแฟนกันอ่ะก็คือคนใกล้ชิด คนใกล้ชิดก็ต้องรู้ทุกเรื่อง มึงนัดเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่เอาอะกูกลัวเขาจับได้ จับได้เฮียอะไร หน้าเหมือนกันอย่างกับแก จับได้ก็เชี่ยแล้ว มึงเชื่อกูดิ เมื่อกี้มึงบอกชื่ออะไรนะ ยูจีน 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 เฮ้ย นี่มึงโทรหาเขาเลยเหรอวะ ยูจีน ยูจีน ไม่รับว่ะ น่าจะไม่ว่างอ่ะ แต่ถ้าเกิดเขาโทรกลับมาผมนัดเขาเลยนะ นัดเลยเหรอ นัดดิ นัดไปที่ห้องเลย ที่ห้องเนี่ยนะ ถ้ามึงไปนัดที่อื่น มึงนั่งกินข้าว มึงคุยกับเขาอ่ะ มึงโดนจับได้แน่ แต่ถ้ามึงนัดที่ห้องอ่ะ มึงยังนั่งเงียบๆไม่พูดไม่จาไม่แปลกหรอก จะดีเหรอวะ หรือว่ามึงกลัวที่จะนัดเขาที่ห้องแล้วอาจจะเกิด มึงบ้าปะกูไม่ทำอะไรแฟนพี่หรอก มึงเป็นแฝดกันอ่ะเหมือนกันทุกอย่างอยู่แล้วหรือว่ามึงไม่มี กูมี แต่กูแค่ไม่อยากให้เขาดูไม่ดีเฉยๆอะมึงเลิกเล่นตลกได้แล้วสรุปเอาไง ถ้าเป็นกูอะนะ ยังไงกูก็จะไปว่ะ เผื่อเขาจะรู้เรื่องแบ็คและกูก็เชื่อว่ามึงแก้ไขสถานการณ์ได้อยู่แล้ว I just have a bad feeling.เฮ้ย เดี๋ยวนี้มึงตรงเวลาจังวะ มาก่อนเวลาตั้ง15 นาที ที่รัก มึงยังตามข่าวที่เราเผาบ้านอยู่ปะวะ ไม่ได้ตามเลยวะพอดีช่วงนี้ยุ่งๆอ่ะ มีอะไรกว่า ก็กระแสแม่งเริ่มซาๆแล้ว ไอ้ทวีแม่งก็ไม่โดนคดีอะไรเลยนะเว้ย เราทำทุกอย่างที่เราทำได้แล้ว ถ้าสื่อไม่ส่งเสียง เจ้าหน้าที่ต้องจัดการไม่มาตรวจสอบ แม่งก็เป็นอย่างนี้ตลอดนะ แม่งก็เป็นซะอย่างเงี้ย แล้วจะให้อยู่เฉยได้ไงวะ It's trying to make it quiet. ชอน มันมาทำไมวะ ก็วันนี้คลาสบรรยายพิเศษก็เลยรวม2 คณะไง พวกมึงเป็นอะไรกันนี่วะ มีที่หน้า เอาละวันนี้เราได้รับเกียรติจากบุคคลที่นักศึกษาหลายๆคน อยากจะให้ผมเชิญมาเป็นผู้บรรยายพิเศษท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ไทย แล้วก็มีผลงานด้านวิชาการต่างๆ อีกมากมาย ขอเสียงปรบมือให้กับดร.จรัส กาญจนนิรันดร์ด้วยครับ ผมยกคานี้ให้อาจารย์จรัสเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอขอบคุณอาจารย์สุพจน์นะครับและนักศึกษาที่ได้เกียรติเชิญผมมาบรรยายนะครับ วันนี้อาจารย์สุพจน์ขอให้ผมเน้นลงไปในเฉพาะเรื่องอภิสิทธิ์ปลอดพ้นความผิด Exception. หรือภาษา Yeah. อังกฤษ Unity. คือคำว่า impunity impunity หมายถึงอภิสิทธิ์ทางกฎหมายที่ทำผิดแต่ไม่ต้องรับโทษ Like a king, a นี่ president. เป็นอภิสิทธิ์ที่ละเมิดหลักการของ the rule of law อย่างสาหัสที่สุด และกลายเป็นเอกลักษณ์ของระบบกฎหมายไทยก็ว่าได้ การใช้อภิสิทธิ์ชนิดนี้ในทางกฎหมาย มีทั้งแบบแอบแฝงและแบบจงใจ Wow. แบบแอบแฝงก็มักจะใช้เส้นสาย หรือมีนโยบาย มีใบสั่งจากผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายอย่างเงียบๆ ส่วนแบบโจงกลิ้มคือการทำให้คดีความเงียบหายไปเฉยๆ เวลาที่มีความขัดแย้งกับพวกคนรวย คนมีอำนาจ หรือพวกเจ้าหน้าที่รัฐ คนพวกเนี้ยแม่งก็พ้นผิดตลอดแหละ
ส่งผลให้ระบบกฎหมายทั้งหมดออกนอกลู่นอก ประวัติศาสตร์การเมืองไทยถูกหยิบยกขึ้นมาประกอบคำบรรยาย มันเป็นสิ่งที่ผมเคยได้ยิน เคยผ่านตา และรับรู้จากพ่อของผมเอง รู้ แต่ให้เหยียบเอาไว้ เป็นคำปกติเมื่อเอ่ยถึงเหตุการณ์เหล่านี้ ผลลัพธ์ของอภิสิทธิ์ปลอดพ้นความผิดมีมหาศาลแค่ไหน เราจะทำความเข้าใจได้ ด้วยการลองคิดดูว่า ถ้าหากมีการนำคดีความเก่าๆในอดีต กลับมาพิจารณาคดี ด้วยความยุติธรรมตามหลักกฎหมาย การให้อภิสิทธิ์แก่ผู้มีอำนาจเหล่านั้น จะเกิดขึ้นได้ยากมาก เพราะได้เกิดบรรทัดฐานลงไปแล้วว่า ในแผ่นดินนี้ไม่มีใครใหญ่เกินกว่ากฎหมาย Well, กฎหมายบังคับ yeah. ใช้กับทุกคนอย่างเท่าเทียมกันหมด You can say that, but how is it in practice? น่าเสียดายครับ ที่ความเป็นจริงทางประวัติศาสตร์ เป็นตรงกันข้ามกับที่กล่าวมา นักศึกษาครับ ได้ฟังแล้ว พอจะยกตัวอย่างเคส impunity สักเคส ให้ผมฟังจะได้ไหม เชิญครับ เคสคดีวิสามันคนขับรถบรรทุกของบริษัททวีเมื่อปี 61 เคสนั้นทวีรอดจากคดียาเสพติด โดยอ้างว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ไม่มีการสืบพยานหาหลักฐานต่อ แล้วโยนความผิดทั้งหมดให้กับแพะที่โดนวิสามันไปแล้ว ขอบคุณมากนะครับผม จากเคสในคดีนี้นะครับ ถ้าทุกคนติดตามข่าวสารทางการเมือง คุณก็จะรู้ว่าทวีนี่คือใคร เชื่อมโยงกับผู้มีอำนาจคนไหน และนั่นเองคุณจะเข้าใจ impunity นั่นเป็นแค่ตัวอย่างแรกที่พูดถึงในคลาส มันเป็นคดีเล็กๆ ที่ผมและอีกหลายคนไม่เคยรับรู้มาก่อน ผมอยากรู้ว่าเพราะอะไร คนที่ไม่ชอบเป็นจุดสนใจแบบเขา กับเลือกที่จะลุกขึ้นพูดเป็นคนแรก Probably because it ขอบคุณมาก was นะ his ครับ dad. มีใครพอ Or จะยกตัวอ something ย่าง like that. เคสอื่นๆบ้างไหมครับ มันคือคดีอะไรวะ เรื่องมันก็ต้นงานแล้วนะเว้ย แล้วทำไมอยู่ๆมันถึงพูดเรื่องนี้ขึ้นมา ไอชอนมันเกลียดไอทวีจะตาย อะไรที่เกี่ยวข้องกับทวีอ่ะมันก็อยากพูดหมดแหละ No, it's related to him. It's his backstory. ฟังเรื่อยๆมันก็ดูมีเหตุผลแล้วแหละ แกม ไอชอนมันออกจากค่ายไปตอนไหนวะ กูมีเรื่องจะคุยกับมันนะ ตอนเข้าห้องมึงสองคนยังไม่อยากมองหน้ากันอยู่เลย ทีงี้มาถามถึงมัน เดี๋ยวเจอกันอยู่แล้วค่อยไปคุยดิ แต่วันนี้ชอนไม่ยกตัวอย่างโคตรตรงเลยว่ะ ไอ้ทวีมันยัดเงินจนเรื่องจบตั้งแต่เรื่องยังไม่ถึงศาลเลย นี่ แกรู้ได้ไงว่าเขายัดเงิน สำนวนเรื่องเนี้ยมันยังอ่อนมากนะเว้ย มันยังไม่ถึงศาลเลยด้วยซ้ำ แต่เรื่องนี้มันก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วนะเว้ย คนตัวเล็กๆคนเดียวจะไปขนยาเยอะขนาดนั้น เป็นไปไม่ได้หรอก นี่ถ้าไอ้ทวีมันไม่ใช่คนรวยนะ มันติดคุกหัวโตไปแล้ว มึงกับกูนี่เถียงกันได้ทุกวันเลยนะ แหม เดี๋ยวนี้มึงก็ลืมแฟนกระเทยมึงไปแล้วนี่ มัวแต่ไปแอลเด็กศิลปกรรมหรือเปล่าก็ไม่รู้ เด็กศิลปกรรมอะไรของมึงวะ วันๆกูอยู่แต่กับไอ้แบ็คใช่ปะไปวันนี้เดี๋ยวกูไปส่งบ้าน ใครนะมึง เจอวันนี้เว้ย I love those two. That she's always like I said, there are rarely black and whites. There are more gray zones. มึงไม่อยากรู้เหรอใครทำไอ้แบ็คมึงลองคิดดูนะเว้ And I ย love คนเป็นแฟนกัน those two ก็คือ to คนใกล้ชิด represent that. คนใกล้ชิดก็ต้องรู้ทุกเรื่อง มึงนัดเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้ช้อนจอด กูขับอู่ด้วยดิ มอไซค์มึงไปไหนวะ เฮียเอากลับไปซ่อมให้อ่ะ บ่นกูยับเลยบอกกูใช้ของเฮียแล้วก็ไม่รักษาของอ่ะ ช่วงนี้มึงขับไปไหนนักหนา กูไปหาแรงบันดาลใจมั้ง ขึ้นรถได้แล้ว No, looking for your boyfriend. ไอ้ชอน กูถามอะไรมึงหน่อยดิ น้ำโมเคยวาดรูปให้มึงปะวะ ไม่เคยอ่ะ เป็นแฟนกันแต่ไม่เคยวาดรูปให้กันเลยเหรอ กูยังไม่เคยขอนโมเป็นแฟนเลย แล้วยังไงอ่ะ แค่คุยกันเหรอ มึงจะถามทำไมนักหนาวะเนี่ย ขึ้นรถได้แล้ว เจออยู่นั่นแหละ You are so in love. It's adorable. โอ้
จุดแบบนั้นมันจะไปติดได้ไงวะ เดี๋ยวก็ไม่ได้แดกกันพอดี เอามานี่เดี๋ยวกูทำเอง เดี๋ยวกูทำเอง กูบอกให้เอามานี่ไง ช่วยใส่ดิ มึงจ้องหน้ากูทำไม ตั้งแต่ในห้องบรรยายแล้ว กูแค่สงสัยว่า มึงยกเคสนั้นขึ้นมาพูดทำไมในห้อง เกี่ยวอะไรกับมึงเหรอ เรื่องของไอ้ทวีอ่ะ มันก็เกี่ยวกับกูทุกเรื่องแหละ มันน่าจะมีมากกว่านั้นนะเฮ้ย โอ๊ย มันโดนกู มึงเห็นปะเนี่ย เห็น มึงจะได้รู้ไง ว่าเล่นกับไฟอ่ะ มันเป็นยังไง แด่แผนการหอยแบล็กชนพวกมึง งานครั้งต่อไปอ่ะ มีเรื่องอะไรในสังคมที่พวกมึงอยากจะจัดการไหม กูอยากปฏิรูประบบยุติธรรมว่ะ กูเรียนนิติศาสตร์มา แต่แม่งใช้ไม่ได้ในชีวิตจริงเลยเว้ย กูอยากรื้อระบบทิ้งให้หมด แล้วมึงจะทำยังไงวะ That's a tall task. ไม่รู้ว่ะ Yeah. มึงพูดทำไมวะ ก็รอกูได้ก่อนดิเดี๋ยวกูบอก Like, it's not แต่ถ้ามึงอยาก something ทำ you จริ do ง in an afternoon, guys. ให้จระเข้ตัดสิน มึงไงหยก กูอยากทำเรื่องสิทธิและสวัสดิการคนพิการ กูไม่ได้อยากให้คน Understandable. พิการมีสิทธิพิเศษมากกว่าคนอื่นในสังคมนะ แต่กูอยากให้เขาได้เท่ากับทุกคน โอกาสในการทำงาน การเข้าถึงบริการสาธารณะ แล้วก็เรื่องง่ายๆอย่างการทีทคนให้เหมือนคนปกติทั่วไป แม่มึงคงโดนอะไรมาอีกอะดิ ไอชอน มึงอะ ผมอยากทำลายธุรกิจทุกอย่างไว้ทวี เฮีย personal ล้วน มันไม่ได้ personal อ่ะเฮีย Yes, it is. ธุรกิจของไอทวีอ่ะ มันมีเครือข่ายเชื่อมโยงกับกลุ่มที่มีอำนาจที่เอารัดเอาเปรียบประชาชน ถ้าเราล้มมันได้ ไม่ใช่ผมคนเดียวที่ได้ประโยชน์ ๆ มึงไงแบ็ค ไม่บอก ทำเป็นเท่ กูขอให้มึงไม่ได้พูด เอางี้แล้วกัน อย่างที่กูบอกไว้ กูจะให้จระเข้ตัดสิน What? Okay. มึงเริ่มก่อนเลยแบ็ค มึงนิ่งเชี่ยอะไรเนี่ย กดฟันไง มึงลืมเหรอ Super scared. ตากู I mean, White doesn't have a plan, I guess, so he doesn't want it to go down. Well, this is เฮ้ย ซี่นี้กูจองแล้ว เอาอันอื่นดิ ทำไมกูต้องตามใจมึง มึงแม่ง อะไรวะ คราวที่แล้วก็มึง ทีนี้มึงจะบอกกูได้ยัง ว่ามึงอยากทำอะไร ทำเรื่องของไอชอนแล้วกัน ถ้าทำของผม2 ทีติดอ่ะ เดี๋ยวมันจะงองแง มึงอย่ามากวนตีน ก็กูกดอันที่มึงเล็งไว้ไง แต่มึงเป็นคนกดไง มึงจะเอาไม่เอา
ถ้าไม่เอาก็ให้กูได้แบ็ค คนที่ชอบออกคำสั่งแบบมึง ยอมกูง่ายๆแบบเนี้ยต้องการอะไรวะ กูอยากจะเห็น ว่ามึงจะซ้ำเรื่องของไอ้ทวีได้พีคมากขึ้นกว่าเดิมแค่ไหน เหรอวะ คนอย่างมึงเนี่ยนะ จะให้กูมานำมึง กูพูดเหรอ ว่าจะให้มึงน แล้วมึงยกให้กูทำไม ถ้าไม่ให้กูนำอ่ะ ำมึงก็วางแผนไปดิ ทุกครั้งที่กูวางแผน มึงก็ขาดกูตลอด แล้วคราวนี้เป็นอะไรมึงยอมกูง่ายๆแบบเนี้ย กูก็อยากเห็น คนที่มีอภิสิทธิ์อย่างไอ้ทวีได้รับโทษเหมือนกัน ได้ มึงรอดูได้เลย กูจะทำให้คนที่มี impunity อย่างไอ้ทวีอะได้ชดใช้ I'm guessing. เอ้าแบ็คเป็นไรอ่ะ โทรมาหาเราแท้ๆทำไมหน้าไม่รับแขกเลยอ่ะ เราแค่ไม่คิดว่าเธอจะเข้ามาอยู่ในห้องเฉยๆอะ ทำไมอ่ะ ก็เราคิดถึงเธอนี่ เป็นอะไรหรือเปล่า เธอต้องการอะไรจากเราวะ เราแค่อยากเจอเธอเฉย เธอแม่งโคตรใจร้ายเลยว่ะ ไล่เราไปแท้ๆ ก็ไม่บอกเหตุผลเราสักคำ แล้วตอนนี้มาบอกว่าอยากเจอเราเนี่ยนะ เธอไม่มีอะไรเธอไม่เคยพูดเลยอะแบบ ๆ เชื่อแล้วแฟนในแบ็คมันทำไงดีวะ Oh no. ไม่คิดถึงเราเหรอ คิดถึง Like, no, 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 don't kiss your... Yeah. She will probably know, because even if you're twins, you kiss different people เรา and มีอะไร had จะให้อะนั่งรอตรงนี้ก่อนนะ different experiences and, you know, all of that. So that would probably be a giveaway. I got a bad feeling about วอ her. ดก้าเหรอ นึกไงกินวอดก้าเนี่ย จะได้หายร้อน บ้า ร้อนกว่าเดิมบ้าเหอะ ใครโทรมา รับได้นะ ไม่เป็นไร น่าอยากอยู่กับแบ็คแรงมากเลยอ่ะ กินอีกดิ ไม่เมาหรอก Do you want to get her drunk so she passes out so you could go through her phone? Đêm đi. ไม่ใช่น้ำหอมที่เราซื้อให้แล้วหรอ วันนี้เราไปมหาลัยมากะจะกลับมาฉีดก่อนเจอเธอ แต่เธอมาก่อน เธอไม่หายโกรธเราอีกเหรอทำไมไม่เรียกเราเหมือนเดิมแล้วอะ
เฮียแบ็คมาเรียกแฟนว่าอะไรวะ เธอก็เธอ คนอย่างแบ็คบังคับอะไรไม่ได้อยู่แล้วนี่ ใช่ปะ I mean, she hasn't drunk แต่ that ตอน much แบ็คเมา vodka. นะ เวลาแบ็คเมาแล้วแบ็คอ่อนโยน พูดพอกับเรา Or maybe it's just, you know, Northern Europeans. ตอนนั้นเราขอโทษนะ ที่เราพูดจาไม่ดีกับแบ็คอะเรากลัวมากๆเลยว่าแบ็คจะไม่อยากเจอเราอีกแล้วก็เป็นเหมือนเดิมนะ Oh no. I mean, you shouldn't do that because Black probably broke up with her and now you're แล้ว gonna รัก be. เราเหมือนเดิมไหม Don't answer that question. ดื่มให้หมดดิ แล้วจะบอก Finally. Ah. จะบอกว่าอะไรคะ น่ารักแบ็คนะ Did she pass out? I mean, that wasn't. She had like one whole shot and maybe a half a shot more. Come on. Like, come on. I'm with White with this one. That wasn't a lot. แบ็ค Was it password หรือที่แบ็คเจ็บ protected? ตัว เป็นเพราะยูจีน Was it password protected or something? Mm-hmm. So you're gonna try to follow a taxi. Aren't you like in Bangkok or something? I don't know. Good luck with that one.
and not being seen by her. I think she knows how your bike looks like. But yeah, okay, you managed it, I guess. Hmm. กูคิดว่า Okay, so that was Not Me, episode 4. And I still love this series. And I find it so interesting that they have these like Law 101 small segments in the middle of everything. So today we got to learn a little bit about impugnment, which is not the same as immunity, like a president has or as a king has. It's rather more with like corruption and things like that. So it basically means, which they kind of explained, that when someone does an illegal act, they get away with it because they have power, or the government just don't care. They have given up, more or less. It can be because of a lot of reasons. I mean, you could argue that the Kamikaze mafia thing in Japan had impunity for a while. I mean, that didn't mean that they weren't, haunted and stuff like that, but they coexisted. You could argue, well, like a lot of people have that for some reason or another. Sometimes it's because the government knows that they can't do anything, or that it might get worse if they try to do anything. Civil people will be hurt or stuff like that. But most of the time it's because of corruption, like we saw in this episode with this Taiwi, I think its name is. So yeah, I could probably try to educate you more, but I thought that they explained it pretty well. And once again, we saw that this episode emphasized the discussion: is Thailand ruled by law or off law? And as I said in the beginning, there is usually never a clear answer to this. This is a highly philosophical question, and there isn't a country in the world that is pure rule of law, because, as I said, there is a lot of room for interpretation depending on your culture and all of that. So it's hard to say if they're gonna be able to answer this ever. Probably not. I think they will keep it philosophical. What I still think they should do, and hope they do, is to bring in the social contract discussion. Because I think that would be easier for everybody if we started to
see more of that as well. But I don't know how, if Thailand has those philosophical questions about relations with institution, politician, government, the social contract. My knowledge about Thailand's history, especially political history, is unfortunately a bit lacking, because in school we don't read that much about Asian history, which I find very sad. We focused mainly on European and the American history and all of that, the Independence War, World War One, World War Two, and the Roman Empire and all of that thing that was going on around us. And then I think I had like 2 lessons where we actually were like, oh, and there China broke again. Oh, China is a country again. Oh no, it broke again. More or less. That's what we learned. So unfortunately, I don't know a lot about their history, what kind of government they have had, how long they have had it. That part of my education is unfortunately a bit lacking. I would love to learn more. And that's why I adore this series, because I'm learning so much about how they think and what they, from a political standpoint. And so we saw some more discussion about this rule of law, that Thailand isn't really rule of law. And my favorite in the entire series, I think I said it when she showed up, she's always like this very highly academic voice of, I wouldn't say reasoning, but for me, I understand where all of those arguments come from. She's very academic. And I love that they were like sneaking in, oh, and by the way, I'm trans. I was like, But they did it in such a way I didn't even realize it. It was just like, okay. It was not a thing. It was just a, okay. Oh, yeah, okay, moving on. I was more focused on, her arguments about impunity and rule of law and Thailand's governmental system, than the fact that she was just like, oh, and I'm just your ex-trans girlfriend that you keep forgetting about. It was just so natural. I loved it. But yeah, I had like a super long intro about all of the highly philosophical questions, and usually it takes me a while to, sit down and actually think about what was it that they said about this series. Usually when I'm editing these, I get like, because I rewatch and, re-listen to certain parts to see that everything is aligned and checked up. I get like a gazillion more thoughts, and then I'm like, oh, I should have said that, I should have discussed that, and why didn't I? So I would probably do like I did today, maybe. Like in the next week when the next episode comes, if you want me to. If you watched all of this, you probably will want me to. I will like have a mini recap with maybe discuss some of the concepts if you want me to in the beginning next week when my thoughts are all there again. As you can hear, I'm like in my mind right now, so my English is a bit lacking. I'm sorry. Please keep in mind that English is like my 4th language. Swedish, Norwegian, and then there is this Swedish Norwegian svorsk. And then I learned English, and then I learned a little bit of Danish, and then I learned German, and then I learned Dutch, and then I learned Spanish, and then I learned a little bit of Thai, Korean, Chinese.
and Japanese. So yeah. And when I mean a little, I mean like I can understand a lot when they're talking, but I hate talking myself. I want it to be perfect, and it's not, you know. So yeah, I try my English, I try, but when I get tired or when I start to think, like intensely think, I feel like I can't get the words out the way I want to, which makes this really hard. So I will collect my thoughts. And if you appreciate this, the beginning of this video, please leave a comment down below and I will continue it next week for you. And we can have this little mini education thing, I guess. Yeah. And yeah, oh, one more thing. I was a bit sad that we didn't get to see the side ship. I hope we get to see them together next time, because I'm really intrigued by their story and their chemistry. But this week we got a lot of, yeah, White's journey, I guess, and he's trying to figure out what happened to Black. And I kind of like that they moved that story along, because last episode that story was at a standstill more or less, because we had these big philosophical questions and White's awakening about the privilege he has received and all of that. So I'm glad that they moved that along. And we got to see a little bit about Sean's backstory, right? I almost forgot about that now, because I'm thinking about all the philosophical things. But yeah, we got to see Sean's, or we didn't get to see a bit of Sean's backstory, but we get a hint of it, that why he hates this Taiwai guy. Sorry, I'm butchering names again. I will get better, I promise. Or I will try. I should say, I would try. So yeah, we got hints of that backstory, and it seems really interesting. They all seem to have like their own reasoning why they're there. So I'm really looking forward to hear why Black ended up there, because he seems to have been in a very privileged situation as well, if his mother was a judge. But maybe that's it. Maybe she is part of the corruption system, or probably is like she helped Taiwi, I mean this rich guy, to get away with something, and he found out and he got mad or something. I don't know. And that friend of Black and White's from I think childhood, that seems to have known Black even now and hang out with him, that super rich guy. I get a bad feeling about that. Why were they friends still? They live so vastly different life, and he doesn't seem to be involved in this illegal thing. And I don't know. I got, I don't know. It felt weird to me. And then the girlfriend, or the ex-girlfriend, and Graham. I think it was Graham, right? Yeah. Interesting to see where that ends up. So yeah, a lot of questions this episode. A lot of them. And unfortunately, I have to wait for another week. That's the sad part about this. But yeah. Also the good part, because longing is good for the soul, I heard. So I will talk to you next time.